Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Собака. Эт. Служебная собака. Эҙәрмән эт. Служебная собака. Эҙәрмән эт. В аэропорту Уфы служебная собака нашла у пассажира 1 000 000 рублей. Өфө аэропортында эҙәрмән эт бер пассажирҙан 1 000 000 һум аҡса тапҡан. В аэропорту Уфы служебная собака нашла у пассажира 1 000 000 рублей. Өфө аэропортында эҙәрмән эт бер пассажирҙан 1 000 000 һум аҡса тапҡан. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».